Tokobeka tobegeti yanga, oyo bono abamura, Aha. yanga tori kobeka. Nonye na abaiseke obochere barabeke, obochere. Obochere na eyanga ekoba buna egesena, Aha. Eh, aba na egesena bare kobeka, eh. Abas ba bono abana Abamura chinyaroka. abana abamura ege- naende korwa bosio aoka, Aha. korwa magega abwo nabo ore igo. Igo okobeka iga ase Egesena. eng'encho koratiga bagisangi bao mbare bagochi bacha eh, abwo tari bagisangi bao. Abo aria Abande. abande abare bande mogochi konyorana isiko onye bakare gotara, Ah. mochi monyorane isiko mochi goko ochi kobakonga. Oyo kogokwatanga komorora, bono kwaye na ebabaiti, nabo okomoakera obotango twara koba bwarenge oo, obota na echinsara, lakini chinsara, eh lakini bono egete ebite rende, Yes. naki ekorokwa egete, eh. Bono aiga ekero twakorire kwaretire ebitugi gwokirie monto naro aiga chisuranche echi gwate amabuko. Rigia amabuko eh bono, amabuko. Amabuko. Ande ekero omonto are iga iga, abanto bande mbare babwate enyamo. Babwate ki? Enyamo. Enyamo. Eh. Nabo riria gakebwa. Ah, oyo bono eh, mbare ka riria buna akebetwe iga, nabo arabwate oroboba onye ogoitita, ase agoi riria akebetwe achiete iburu onye na abamura, tokwanere abamura. Eh, abamura tokwana. Abaiseke mbare kwaroka, abaiseke tibarenge kwaroka, ebare gosarwa. Ntong'ainana ng'a abaiseke nkwaroka barenge ase gusii, yaya. Eh, bono bari kwaroka. Aa, nabo ere mbakarokire na rinde rionsi. Aha. Abaiseke bare gokora ki? Bare gosarwa, bare koba buna mosio bisa rite of passage tu. Yeah. As bare gosarwa, Aga- tari kwaro aga- abanto bare gokebwa na abamura, abaiseke mbare gokebwa. Barenge gosarwa. Gosarwa, gosarwa na ogoakwa entaro. Ogoakwa entaro tu. Entaro, Bakora entaro tu. ekero banyore eki bakoria. Ebe esign, because emetago yonsi ebwate ekero na ogoiteka kwa amanyinga. Eh. Eh bono.